Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Akho nto ingako baphulaphuli ke sizawungena kuyo uzothi ga ngoku ngoba konakela akho nto ilungayo konke kubi kugoso kophukayo ngoba iKaizer Chiefs iphinde yatyantyusha yabethwa phaa izolo, ibethwa phaa liqela leRichards Bay, ibethela phaa kwelase-KZN baphulaphuli. Ibethwa ke ngoku kwesine iimetshi zilandelelana iKaizer Chiefs. Phambi kokubana singene banzi kulaa mdlalo, ndifuna ukuthi kubalandeli beqela leKaizer Chiefs kuzawulunga makhosi amahle. Xa kuzawukhanya kuthiwa xa kuzawusaqale kukhanye okanye xa kuzawukhanya kuqale kube mnyama, itsho sithi isiXhosa xa kuzokhanya kuqale kube mnyama baphulaphuli. Mhlawumbi obo bumnyama buzawuza nokukhanya okukhulu. Ndicela nje nisose ninyamezele mhlawumbi iKaizer Chiefs njengoba ijongene nale meko seyidinga nina buqu ngokuthi nikwazi ukubana niyiseke, nibe secakwayo ide inqobe le nto ijongene nayo. Sidlule ke lapho ke baphulaphuli, sibhekise ke ngoku apha ke ngoku kwimetshi ngokubanzi. Sithe thina xa siqwalasele imetshi kwange-first half bendisebenzile nge-first half baphulaphuli ndiyianalayizile igame, kwacaba ke sibethwa bubuxhakaxhaka bento ezithile, yakwazi loo vidiyo lokubana ke ingaphumela. Ndathi akunani ke ndawuyenza namhlanje ke ekuseni. iKaizer Chiefs phaa izolo, sizawuqala ke centre backs zayo nje ayikho laa nto ibisenziwa centre backs zimbini, and nawukhumbula into yokubana ke za centre backs zimbini zikhaba ngenxele ngeleft zombini. Iye iqela leRichards Bay layinothisa laa nto, layibona into yokubana iKaizer Chiefs inengxaki apha kwi-centre backs kakhulu. Aba bantu basi-centre backs bakhaba ngeleft and abaqinanga. Laa nto ibinikeza ubunzima kakhulu ke xa kuhlaselwa ngelaa cala likaSolomons, ngoba bekunyanzelwa into yokubana makaqhawuke phaa uEden McCarthy, yena uyi-centre back okwenene. Athi sele qhawuke lo mfana omdala akakwazi ukuyiklerisha ibhola ngecala laserayithi, ukhaba ngecala laseleft. Laa nto ibembetha kakhulu, ufanele ukubana ngoku bamxheshe kweli cala laserayithi xa qhawukile eyokwenza laa nto kuthiwa yi-cover defense. End up esenze fouls ezininzi phaa uEden McCarthy. Sibuye sibhekise phaa kwisenta kulaa nto zina kulo mfana ke wakwaBradley Cross. uBradley Cross yi-left back ngokwendalo, uye wayi-centre back phaa izolo ngoba iKaizer Chiefs ibisengxakini bengenakwa-centre back. Laa nto ke yayenzeke bebheke i-Egypt, yaphatha uGiven Msimanga kunye noKwinika kuphela, akabikho kwa-reserve ye-centre back. Abantu abaninzi bakhomba uGiven Msimanga bambiza ngamagama. Wawuthi mawuphosa amehlo ebhentshini ubona into yokubana noba angaphuma uMsimanga apha ngubani ozongena. Yilaa nto yayizolo ke kangubekho kwa-centre back phaa izolo, ngoba uMiguel ndigqibele khona kwi-starting line-up ndathi ndiyambona usebhentshini, andazi ukuthi kwenzeke ntoni. Mhlawumbi bakhona abantu abawucacisa, mhlawumbi thina sishiyile imeko kaMiguel. Wenze yokugqibela phaa uCross phaa izolo, wathi eklerisha ibhola wayiphosa ubuqu bebhola. Xa uvula uphose usingaye le nto size ngayo ebaleni kwiindawo kwi-area elola hlobo, njenge-professional player seyi-understanda awuyona i-centre back but uyi-professional player, akwazi ukuzipozishina. Wayiphosa ke ibhola ngola hlobo ke yadala igowuli elithe yabeka iRichards Bay yaphumelela kwiqela leKaizer Chiefs. Futhi ke yabuya yayimvula kanogumbe phaa iRichards Bay ixesha elinintsi ibaphefumlisa ngoophayiphi. Uchithe usebenzile kwezinye ibhola phaa uBruce Vuma bekumele uba iRichards Bay ilele ngo-3 goals phaa izolo. iKaizer Chiefs andizukwazi noyibalo nto bekudlalwa kweliphi icala, idlala kweyiphi indawo, kweyiphi idepartment, zonke idepartment bezibolile. Midfield yeKaizer Chiefs ibibolile. I-combination kaMthethwa noMabuye ayisebenzi, ayisebenzi baphinde bayitraye, ayisebenzi nje kwayona. Akanga kubekho into icaca ibibhekwe kweliphi icala ibhola yeKaizer Chiefs. Abakwazanga uku-atheka, abakwazanga ukuthina, abakwazanga ukupasela strikers, kange bakhabela kwalo goalkeeper weqela leRichards Bay.
i-right back yabo kangekwazi ukudlala uSolomons naye belahlekile sibheke left akhomte uKanyiso Shinga ebelahleka ngoyena ndlela ngumhlola endicinga into kubana bekumele baqalwe ngayo ukhupha pha kwayizolo ke basibakhuphe yena kwehle uBrele Cross basibanyuse loba ngidabiso monyana oncedisa pha kula center back xa bekuthiwa ke bayakwazi ukucinga abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs uyabona kanti ukubana ubunzima babo bungapha kwesicelo nengqondo leyaba esakwazi ukusebenza ngendlela okuyiyo ngoba izolo nje xa bajonga sengathi nabo izibane sicikile pha kubo abasakwazi ukucinga ngendlela eright nje baphulaphula kuninzi okonakeleyo pha kwela qela leKaizer Chiefs kuninzi angeke ndithi yintoni kuninzi kuneziplayers ngabaqeqeshi management bubutyobo nje kuninzi pha into eyingxaki ndifuna baphulaphula ke ningene nani umuntu onayo isolution ayaze nayo baphulaphula futhi asinomphikisa sawuthunyanisile xa ezene solution akho ngxaki apho ndifuna ke ningene nani ke nithi into kubana niyibone njani na la match apha izolo nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.